Àríkẹ́ o kú ọdún kò pẹ́ láyé. Ọpẹ́yẹmí ṣe bí ìwọ ni ń ké sí, Àmínà ṣe bí ìwọ ni ń wé hàn. Ire lónìí ó rí rẹ̀ àfiré ni ó. Alárìíkẹ́ ó máa kú ọdún ẹ lóde. Kú ọdún Àríkẹ́ Adé ṣe bí ìwọ ni ń wé hàn. Arẹwà lóbìnrin olóríire ni. Kú ọdún okú yèdún okú àṣeyẹ kú ayẹyẹ oríkà ọdún. Orí Adémọ́lú sọdún èyí kò ṣe tẹ̀mí sí lágbára Ọlọ́run ọba. Ìran lọ́dún ní mọ́dún ẹ lọ́dún bí oyin ti ṣe tiẹ̀ nínú afárá. Àgbáyún ṣe tiẹ̀ léso bí èké ti ṣe tiẹ̀ lákùrọ̀. Àṣeyíṣà mọ́dún ọdún ayọ̀ ló sì máa ṣe lágbára Ọlọ́run ọba. Ọpẹ́yẹmí o Àmínà ṣe bí wọ́n ní ké sí ọdọọdún la rórógbó ọdọọdún la ráwùsà ọdọọdún la rọmọbì lórí àtẹ. Àṣeyíṣà mọ́dún ọdún ayọ̀ ló sì máa ṣe lágbára Ọlọ́run ọba. Ó ní kánjú kú máa wọ òbí rẹ̀ lójú lágbára láwùrà bí ọba. Àríkẹ́ Adé o Àmínà ṣe bí wọ́n ní ké sí iṣẹ́ rẹ̀ ò ní di iṣẹ́ mọ́ lọ́wọ́. Owó rí ọmọ pọ̀ sí ni, ọlá rí ọmọ pọ̀ sí ni, àrísìkí rí ọmọ pọ̀ sí ni. Oníròǹgbé sọnù bí o ṣe bí ọmọ lágbára Ọlọ́run ọba. Ọpẹ́yẹmí o Àríkẹ́ Adé ṣe bí wọ́n ní ké sí. Lónìí wọ́n gbálẹ̀ àwọn bàbá rẹ̀ lọ Ìbàdàn nílé Olúyọ̀ ilé ọmọ àjòrò sùn. Ìbàdàn oníbánisọ̀rọ̀ àìní ìmúnilọ sójú ogun ìjà gbòòrò níjà gbogbo Ìbàdàn ìyẹn ọmọ gbọ́ sàṣà mọ́sà àṣẹ tó dé. Ọmọ gbọ́ yàyà mọ̀mọ̀yà òkè gúlútù gbòm bàbá yín ti bò zàbà rí igbó sùúrù ní bàbá yín ti bò lógun. Àgbò dúdú bàbá yín fi bò zàbà rí ewúrẹ́ dúdú bàbá yín fi bò lógun. Kò lógun ní kọ́dé kò sábà rí òní kọjá. Ìjọba dọjọ́ ọjà ìjà ránṣẹ́ kò sábà rí ìjọba dọjọ́ àrẹ́jà ránṣẹ́ kò lógun. Màrímà kọ́gun Ìbàdàn ìlú Òjò ìlú Àjàyí ìlú Ìbẹ̀kúnlé ìlú Ọ̀dẹ́yẹmí ìlú Ògúnmọ́lá olódògbò gẹ̀rì lójú ológun ọwọ́ tókòtò kẹ̀mbẹ̀ rẹ̀bí ìjà. Àgbàlá Ògúnmọ́lá ti dókòkò sáré. Àgbàlá Ògúnmọ́lá jókòó bá bẹ́ẹ̀ lò mí lọ nílé bàbá tó bí ọlọ́mọ Ìbàdàn. Májàmájà tẹ̀bí kára wájú lẹ́rú. Ogun òjàjàjà kókó wọn ní Ìbàdàn nílé Olúyọ̀ lérí olórí ológun ní bàbá tó bí ọlọ́mọ Ìbàdàn nílé Olúyọ̀ lé ọmọ àjòrò sùn. Àríkẹ́ Adé o Ọpẹ́yẹmí ṣe bí wọ́n ní ké sí. Àṣeyíṣà mọ́dún ọdún ayọ̀ ló sì máa ṣe lágbára Ọlọ́run ọba. Bí ó bá pé ta ní ìgbèrè látẹ̀kẹ́ orí adé àlà nílò orúkọ tèmi jẹ́. Ìbádélé àrólò ìbádélé àrólù ìbádélé àrólò ìbádélé àrólù òjò lóró tí ó dá ohun ìbádélé àrólù. Ìbádélé àrólò ìbádélé àrólù ìbádélé àrólò ìbádélé àrólù òjò lóró tí ó dá ohun ìbádélé àrólù. Ìbádélé àrólò ìbádélé àrólù ìbádélé àrólù ọba délé àrólù òjò lóró tí ó dá ọba délé àrólù. Ọba délé àrólù ọba délé àrólù ọba délé àrólù